Selamat petang semua, boleh dengar? Boleh. Oke. Kalau boleh kamu coba cek kamu punya data nanti berapa banyak kena guna. Boleh kan? Oke. Boleh nampak screen? Boleh. Oke, good. Boleh, dokter. Right, thank you. Tidak nampak. Tidak nampak? Sedikit kabur. Video available for the first time. Iya, dokter. Macam mana? Dokter pun nampak jelas. Ya, jelas dokter. Ada ekor. Apa itu? Ada eko? Video dokter dapat dilihat untuk 30 orang apa saja, dokter? 30 orang yang apa ini? Dalam Yang boleh lihat saya punya video? Screen boleh? Boleh. Boleh, dokter. Cuma saya belas sedikit. dokter. Nampak kecil? Iya, kecil. Begini? Oke, kalau di laptop oke. Di laptop oke. Telepon memang tidak oke lah kan? Kalau di telepon tuh. Kecil. Telepon kecil. Oke lah, yang telepon terpaksa mendengar sajalah itu. Nanti kamu tengok video dia. Nanti saya apa juga nih. Saya record juga. Oke, dokter. Oke, jangan risaulah kalau yang apa. So saya testing saja. Nanti kamu bagi saya feedback lah kalau kamu apa ini berkenan dengan guna Telegram ya. Kalau tidak kita revert back lah kepada yang biasa tuh yang kita apa saya record barulah kamu tengok dia punya apa dia punya video dan kamu buat kerja lah selepas tuh. So saya ini nampak gelap kah macam mana? Jelas? Oke, Mbak. So untuk sekarang nyari punya kuliah, kita akan masuk kepada topik ini lah, statistik asas dalam pentaksiran. Jadi yang ini bukanlah yang statistik yang terlalu berat, yang agak basic sahaja setakat sehingga mencari skor PY. Oke. Jadi untuk kuliah ini ataupun topik ini kamu bolehnya akan dapat menjelaskanlah maksud ukuran kecenderungan memusat dan juga ukuran serakan bagi suatu sampel, dan kamu boleh kiralah walaupun saya tulis di sini ada mean, mode, median, variance, jadi yang sebenarnya kamu kena sebenarnya dapat kira mean, mode, median sahaja dan juga sisian PY. Yang variance itu terpaksa lah kamu kira juga. Oke, dan yang seterusnya kamu boleh perihalkan satu taburan itu dengan menggunakan ukuran kecenderungan memusat dan juga ukuran serakan yang sesuai. Jadi kamu boleh buat interpretasi berasaskan kepada apa ini? Kepada statistik yang kamu bagi, yang kamu boleh kira. Oke, so itu yang seterusnya menggunakan statistik untuk menilai pencapaian suatu pengukuran ataupun pengujian. Oke, jadi saya rasa yang ini ukuran kecenderungan memusat, rasa semua sudah pernah belajar sebab benda ini adalah sangat-sangat basic yang perlu dipelajari oleh semua pelajar.
Oke. Ini jadi ukuran memusat nih, maksudnya sejauh mana di mana kamu punya data itu akan berada, sama ada di tengah-tengah kah ataupun di tepi kah, ya, kita tidak pasti maksudnya di mana lah. Oke. Jadi itu kecenderungan memusat. Jadi yang biasa akan guna adalah mode, min, median. Oke, ada juga yang kita guna seperti yang lain lah, tapi yang ini yang paling biasa kita guna lah, min, mode, dan juga median. Oke, mode kita tahu lah, kamu tahu juga apa maksud mode. Mode adalah skor yang paling banyak, yang paling tinggi, kekerapannya. Oke, maksudnya dia punya kekerapan yang paling tinggi itulah. Untuk contoh yang inilah, jadi kalau mau tengok sini ada 2, so ini adalah mode. Jadi mode dia adalah skor 2 merupakan yang paling tinggi, jadi ini adalah mode. Mode adalah 2 lah tadi itu. Oke, jadi itu sudah alright. Jadi ada juga keadaan tertentu kamu akan dui mode ataupun by mode. Jadi ini kalau macam ini kamu akan nampak 2 ini ada frekuensi yang sama dan yang paling kerap. Jadi kita punya mode di sini adalah 2 dan 3. Oke, jadi skor 2 dan 3 ini masing-masing ada kekerapan yang tertinggi. Jadi itu kita panggil dui mode. Untuk mode bagi data terkumpul, jadi yang ini pun saya rasa semua orang pernah belajar begini. Jadi dalam kuliah ini saya akan jelaskan juga, cuma pengiraan itu tidak ditekankan begitu seperti sebelum inilah. Jadi yang penting kamu boleh kira dan bukanlah sesuatu yang terlalu ditekankan lah. Untuk mode, jadi ini yang data terkumpul, oke. Jadi kita boleh ada contoh pengiraan di sini. Jadi kalau kamu tahu apa itu mode, jadi LOMO tuh itu apalah boundary limit di bawah. Oke. Contoh di sini mode yang paling tinggi adalah 20. Jadi dia punya hard kelas itu adalah 71. Oke, kita pakai inilah. Jadi di satu adalah beza antara mode kelas mode dengan yang mode kelas yang sebelumnya. Oke, frekuensi yang sebelumnya. Jadi di sini 20 tolak 10, kamu akan dapat 10 di situ. Untuk di 2 kamu tengok beza di antara kelas mode dengan kelas yang seterusnya. Jadi ini 20 tolak 15 lah, sebab kamu punya mode yang selepas itu adalah 15. Jadi kamu tolak saja, kamu akan dapat dia punya size, kamu tolak sajalah 75.5 tolak dengan 7, kamu akan dapat 5 di situ. Jadi mode yang dianggarkan di sini, kamu masukkan formula, kamu akan dapat 74.35. Oke, jadi di sini karena ditekankan kalau kamu akan dapat keadaan-keadaan begini, kamu boleh, yang penting kamu paham apa itu mode. Oke, min adalah penting. Nah, ini yang lagi ditekankan lah. Jadi kamu pernah paham min merupakan nilai tengah yang dikira untuk mewakili suatu set data. Jadi yang kamu kena paham di sini, biasanya min ini dikira adalah suatu yang yang dianggarkan. Oke, yang dianggarkan. Right, jadi itu min. Jadi itu saya sebut tadi, min bukan merupakan satu set data yang sebenar. Jadi biasanya kamu tahu lah apa itu min. Jumlah semua skor yang ada bahagi n. Oke, jadi contohnya di sini lah, ada 5 orang dengan skor berikut. Oke, jadi kamu tambah-tambah semua, ini kamu bahagi 5, dan ini sama juga 64.16. Oke, semua boleh dengar bahkan? Oke, ada yang masih berteks-teks nih. Oke, bahkan? Kalau tidak saya shock sendiri ini. Oke, Mbak. Alright.
Sudahlah, satu orang dalam bilik ini nanti macam salam-salam sejuk ini nanti satu orang bercakap. Oke, kenapa? Jadi ini untuk Min tidak Dada feel doktor nak nampak. apa yang dah nampak saya Screen. kalau Dada pakai feel. kecil. Oh, Prof. Dia dah- Dokter, dia 30 orang yang pertama aja dapat nampak screen nih. Lepas Oh, itu yang selebih tidak akan nampak. Orang hanya boleh dengar saja. oke. Jadi video screen yang kena share ini tidak nampak lah, kan? Ya, untuk orang lepas 30. Oke, kalau begitu, kajap. Terpaksa lah kamu macam apa itu, apa orang bilang? Saya pas dulu itu PowerPoint sama kamu. Tanam, Prof. Pas dekat grup Eli. Jadi kamu buka file itu sendiri dan kamu dengar suara saya lah. Terpaksa lah kan? Udah tutup ton. Oke, saya sudah bagi itu. Kamu buka. Iya. Prof, dokter slide apa kita terang? Slide kita sekarang adalah slide min bagi skor tidak terkumpul. Slide untuk berapa ini ya? Itu saya rasa slide yang slide ke-14. Oke? Oke, betul. Alright, slide 14. Yang lain pun dengar sudah kan? Oke, apa lagi? Alright. Jadi ini kamu kira lah contoh yang sekarang nih. Untuk ini nih. Ini biasa tidak terkumpul, jadi kamu darab saja yang inilah. So, kalau skor 58 ini kekerapan di 11, kamu darab, kamu akan dapat 638 lah. Dan seterusnya. Oke. Jadi kamu boleh kira kamu akan dapat di sini 4.645 bahagi dengan 69. Jadi min dia 67.32. Oke. Jadinya yang ini akan jadi min. So, saya rasa benda ini kamu boleh guna Excel juga sendiri. Right. Oke, kalau kamu menggunakan yang skor terkumpul seperti ini pula, jadi terpaksalah kamu kira dia punya titik tengah. Ini biasa juga kan cari titik tengah dan kamu darab dengan frekuensi dia. Jadi kamu akan dapat nih lah. Right, so kamu akan dapat 3637 di situ. Oke, so itu min. Kalau median kita tahulah di mana apa maksud median. Mediannya adalah nilai yang tengah-tengah. Oke, jadi ini kamu sudah tahulah. Kalau dia min skor genap, jadi median itu nilai tengah antara dua skor. Okay. Dan kalau dia ganjil, dia oke lah, senang kira. Dan kamu kena paham juga lah, kalau median ini bermaksud skor yang ke-50. Skor yang betul-betul di tengah. Yang membahagikan taburan kamu tuh kepada dua bahagian. Jadi untuk kira ini kamu susun dia ikut nilai menaik ataupun menurun, yang penting kamu tahu dia menaik lah. Oke, so sekarang dalam median sudah, slide ke berapa sudah ya? Ini adalah median lah, slide ke 16 ataupun 17 barangkali ini. Oke, so untuk slide yang seterusnya, untuk menentukan median nih, kita masuk yang contoh sudah. Contoh median nih, contoh pengiraan median. Jadi contoh median, contoh taburan ini adalah 48, 50, 50, 61, 64, 68, 69. Jadi untuk ini mode dia, median dia adalah
So, kalau kamu tengok di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi 7 tuh jadi yang tengah-tengah tuh adalah skor yang keempat. Oke, skor keempat, jadi kamu ada 3 di sebelah kiri, kamu ada 3 sebelah kanan di sini. Jadi yang tengah-tengah ini 61 itu adalah median. Oke, jadi median adalah skor yang sebenarnya lah. So kamu kan ingatlah yang mode dengan median ini adalah skor yang sebenar, skor daripada data. Kalau mean adalah dia punya kiraan yang dikira. So itu saya beza dia lah dengan yang lain untuk median dengan mode dan juga mean. Itu beza dia lah yang utama. Oke, jadi mean itu biasanya estimation lah, anggaran sahaja. Kalau ini kita ada skor taburan adalah 24, jadi ini 12. Jadi ini genap. Jadi skor yang ke-12 itu dan juga ke-13 itu adalah sebenarnya tiada yang tengah-tengah tuh. Yang di tengah-tengah tuh skor di antara skor ke-12 dan juga skor yang ke-13. Jadi kamu terpaksa lah buat macam inilah. Ya, untuk kiraan dia. So 65 adalah skor yang ke-12, 66 adalah skor yang ke-13, jadi kamu bahagi 2, kamu akan dapat 65.5. Oke, jadi mean, mode, median ini semua adalah sesuatu uang kaji sahajalah. Kamu sudah di peringkat degree ini, benda ini bukan terlampau asing sudah. I think semua graduate mesti ada basic statistik. Kalau median score terkumpul, guna juga formula ni lah, guna sempadan dia tu. Oke, jadi ini kamu boleh tengok dia formula dia balik lah, uang kaji untuk kamu ni. Dia tingkat 4 banding benda ni. Oke, jadi kalau di sini kamu punya total frekuensi dia 40. Jadi skor yang ke-20 tu adalah di antara 20 dan juga 21 tu adalah median dia. Jadi selang yang ada skor ke-20 tu di sini, ini. Oke, kalau saya tidak silap inilah, betul lah. Jadi skor yang 20 berada di kelas 46 hingga 50. Jadi ini kita anggap kelas median dia lah. Oke, jangan ambil pula kelas itu setengah-tengah, tidak semestinya. Oke, tidak semestinya, ini kebetulan kelas ini di tengah-tengah dan mediannya juga di dalam nih. Oke, jadi kelas tengah tidak semestinya letaknya itu median. So median mengkali berada di sini walaupun kelas itu tidak berada di tengah-tengah. Jadi ini adalah kebetulan. So ini adalah kebetulan di mana median berada di dalam kelas yang di tengah. Oke, jadi sudah kamu tahu di mana kelas dia. Jadi dia punya L tu 45.5. Kalau ikut guna sempadan lah, sempadan kelas 45.5. N dia berapa itu? N keseluruhan 40. Kamu punya F tu 14. Yang sebelum dia, oke. Frekuensi sebelum F adalah 11, adalah frekuensi dalam kelas yang mengandungi median itu. C adalah size kelas, kamu tolak sajalah 55.5, 50.5 tolak 45.5, jadi kamu akan dapat semua. So masukkan nilai dia. Jadi median tu dianggarkan pada nilai median adalah dianggarkan 48. Jadi kamu cek baliklah di sini 48 tu di sini kan ada. Jadi 48 tu di antara 46 dan 50. Jadi ngamlah kamu punya median tu. Kalau kamu kira lain dalam kelas yang kamu identify itu lain, jadi kamu ada kiraan itu ada silap sikit lah. So kamu cek balik. Oke, jadi pengiraan mean, mode, median itu adalah secondary important dia. Yang itu penting dia, memang penting kamu boleh kira. Tapi pada peringkat ini saya anggap kamu semua boleh kira. Dan kalau tidak pandai kira juga banyak cara-cara ataupun tools yang ada di internet tu kamu boleh terus suruh dia kira mean, mode, median kalau ada data. Oke, yang penting sekarang adalah membuat interpretasi kepada berkaitan di antara mode, median dan mean itu. Oke. Jadi kalau kamu ada keadaan seperti ini, oke, dan kamu sentiasa ingatlah median itu nama dia middle, median, dia mesti berada di antara mode dengan mean.
Oke. Dan kalau graf yang kamu nampak sekarang ini ataupun plot ini, min berada di tengah, manakala mod di sebelah kiri, oke, dan min di sebelah kanan. Jadi maksudnya apa di sini? Yang penting kamu perlu paham apa maksudnya di sini. Kalau mod tinggi, jadi mod bukan tinggi ya, mod lebih rendah daripada median. Dan pada masa yang sama median lebih tinggi daripada min. Tinggi maksudnya di sini nilai dia, skor tuh, bukan ini frekuensi. Oke, jangan tersilap dia punya pahaman. Maksud di sini mod lebih besar, jangan bagusnya pakai besar lah. Nilai mod lagi besar berbanding dengan nilai median, oke, dan median lebih besar daripada min. Oke, jadi keadaan ini menunjukkan, oke, ini dikatakan taburan itu adalah pencong positif, oke, positively skewed kalau dalam Inggris dia lah. Alright. Jadi yang di sini bila kamu nampak keadaan begitu, di mana mod kurang daripada median kurang daripada min, ataupun nilai mod lebih kecil daripada nilai median dan lebih kecil daripada min. Oke, jadi itu dikatakan pencong positif. Macam salah cakap lah tadi tu. Mod lebih kecil, mod nilai dia lebih kecil. Coba tengok graf yang ada bukit ni. Oke, mod, median dan min ni. Oke. Jadi di sini maksudnya mod itu nilainya kecil. Macam salah saya cakap tadi. Mod nilainya lebih kecil, median lebih kecil daripada min. Oke. Dan min lebih kecil daripada median lebih kecil daripada min. Mod kecil daripada median, median lebih kecil daripada min. Salah pula cakap. Oke, jadi kalau ini kita panggil pencong positif. Oke, jadi kita boleh tafsir dia di sini ramai pelajar tu mempunyai skor yang lebih rendah daripada skor min. Oke. Lebih rendah daripada skor min tersebut. Right? Jadi itulah yang penting sanalah. Kita nampak daripada graf tu tadi pun mod itu skor dia adalah lebih kecil. Jadi kalau kamu dapat keadaan begini, maksudnya ramai pelajar itu mempunyai nilai mempunyai performance yang tidak begitu lebih rendah daripada yang min ataupun median. Oke, jadi kita boleh cakap pencapaian calon adalah lebih rendah ataupun kurang baik daripada ujian ini. Ataupun boleh dikatakan ujian itu mempunyai tahap kesukaran yang lebih tinggi. Ataupun boleh juga dikatakan calon adalah sangat lemah. Jadi ini antara kemungkinan yang kita boleh cakaplah sama ada apa yang kita boleh simpulkan daripada graf seperti itu. Oke. Kalau dalam keadaan begini, di mana mod pula mempunyai nilai yang lebih besar berbanding dengan median, dan pada masa yang sama median mempunyai skor ataupun nilai yang lebih besar daripada min. Jadi maksudnya ramai student yang mempunyai skor yang tinggi berbanding dengan median dan juga min. Jadi ini kita panggil sebagai taburan pencong negatif. Ini yang kamu boleh tafsirkan di sini. Oke. Jadi kita boleh cakap tadi ramai yang pelajar mempunyai skor yang lebih tinggi daripada skor min. Jadi dia punya interpretasi dia tu kita boleh katakan pencapaian pelajar adalah lebih baik, sangat baik. Oke. Ataupun tidak semestinya begitu. Kamu punya ujian itu mungkin lebih terlampau senang. Ataupun calon itu sangat cerdas ataupun kadang-kadang kali kita punya soalan itu boleh diperbaiki lagi. Oke. Lepas itu untuk selain daripada itu kamu perlu menilai ukuran serakan. Jadi ukuran serakan banyak jenis. Oke. Jadi biasanya kita maksud ukuran serakan itu adalah keperbezaan. Jadi itu saya tidak mau tekankanlah banyak sangat apa konsep dia di sini.
Yang penting kamu boleh kira dan paham apa maksud ukuran serakan itu. Ya, oke. Jadi yang biasa kita guna adalah sisihan piawai. Okay. Jadi kalau kita ada sigma di situ, ini sigma 6. Jadi kita akan mempunyai barangkali mempunyai min yang sama tetapi serakan yang berbeza. Jadi ini pun akan memberikan maklumat yang penting kepada kita lah. Jadi biasa ukuran serakan yang kita guna adalah variance dan juga sisihan piawai. Ada lagi yang lain lah seperti julat, ada lagi benda lain. Tapi yang kita guna di sini adalah variance dan juga sisihan piawai. Sebab kepentingan kita menggunakan variance dan juga sisihan piawai ini, sebabnya kita mau kita mau dia punya nilai sisihan piawai itu kita boleh guna untuk pengiraan skor piawai. Oke, jadi variance inilah dia punya definisi. Tapi kena ingatlah variance yang berdefinisikan sebagai purata jumlah kuasa 2 JKD ini, ya itu dia punya definisi. Tapi agak sukar kalau kita menggunakan pengiraan ini. Oke, jadi ini kamu boleh kira dengan formula tertentu. Jadi kalau kamu ada nilai variance yang besar, maksudnya kamu punya data itu terserak dengan besar lah. Jadi dengan kata yang lain, kamu punya kelas itu nanti mempunyai kecerdasan yang pelbagai. Biasanya lah begitu. Jadi kamu terpaksa lah memikirkan bagaimana supaya pelajar itu semua dapat diajar dengan berkesan. Oke, jadi kalau kamu mempunyai variance yang kecil, serakan data juga kecil. Kalau pula variance itu sifar, maksudnya semua nilai adalah sama. Ini adalah secara definisi dia lah. Kiraan kamu boleh buat macam ni. Tapi ada kiraan shortcut. Jadi yang shortcut tu kamu boleh tengok kamu boleh cari dalam buku tingkatan 4 atau 5 tu. Lama sudah kita belajar benda ni. Oke, SD puncak kuasa 2 daripada variance. Oke. Jadi itu adalah sama saya maksud dia, yaitu jarak dia berapa serakannya. Jadi kalau ini kita puncak kuasa akan 2 sebab kita tidak mau nilai negatif tu. Itu maksudnya lah sini. Sisihan piawai merupakan puncak kuasa 2 kuantiti tersebut mengukur serakan data pada min unit yang sama dengan data asal. Kalau yang variance dia bukan unit yang asal, dia sudah unit kuasa 2. Yang ini masih unit yang sama. Oke. Oke, jadi kalau SD yang tinggi itu menunjukkan serakan data yang besar, heterogen. Jadi sama dengan yang maksud dengan variance lah. Yang rendah pula maksudnya serakan data itu adalah homogen, ya lebih kepada yang dekat semua. Oke, dia tidak begitu berbeza datanya. Jadi ini cara pengiraan dia. Ini by definition lah. Jadi saya tidak mau juga kamu terikat dengan benda ini sangat. Tapi yang penting kamu boleh kira benda ini. Oke, so yang ini menggunakan definisi dia. So kamu boleh kira juga seperti ini untuk variance dan juga sisihan piawai. Oke, jadi ini kamu boleh guna formula ataupun kamu boleh kira menggunakan tangan ataupun kamu boleh kira juga kamu boleh kira menggunakan software yang ada di internet ataupun di website. Yang ini saya tidak tekankan pengiraan dia. Yang penting kamu tahu maksud dia untuk khusus ini. Oke. Skor piawai. Oke. Jadi daripada variance tadi, variance dan juga min, jadi kita boleh mengira skor piawai. Jadi contohnya di sini katakan seorang pelajar itu mempunyai 90 markah bagi ujian musik dan 45 markah bagi peperiksaan bahasa Inggris.
Jadi dua nilai ini tidak boleh dibandingkan secara terus sebab dia bukan merupakan ujian yang sama dan bukan merupakan taburan data yang sama. Jadi dia bukan merupakan taburan data yang sama. Jadi kita tidak boleh terus banding. Oke, jadi itu tidak begitu mungkin. Oke, dari segi itu ada jumlah soalan yang berbeza. Oke, mempunyai soalan-soalan yang kita gunakan itu pun mungkin mempunyai kesukaran yang berbeza. Jadi kalau kamu ada dua ujian yang berbeza, kita tidak boleh begitu mudah untuk membandingkan kedua-dua ujian itu. Tapi jangan pula bila sudah kamu ada, contohnya seorang pelajar itu mempunyai dalam membuat kamu ada 10 orang pelajar dalam ujian yang sama. Jadi kalau kamu membandingkan pelajar-pelajar tersebut, tidak payahlah menggunakan skop piawai, kamu terus banding saja. Yang 50 itu tetap lebih rendah daripada yang 60 markah. Oke. Jadi untuk membandingkan daripada ujian yang berbeza ataupun taburan data yang berbeza, kita gunakan skop piawai. Jadi ini kita boleh buat dengan menggunakan skor Z dan juga skor T. Tapi skor Z pun oke sudah, kalau menggunakan skor T pun sudah cukup baik. Oke, Z, jadi kita boleh kira dengan cara mencari perbezaan skor dengan min yang ada dan bahagi dengan nilai sisihan piawai. Oke. Untuk gunakan T, jadi min dia 50, jadi kamu kena darab 10 kepada nilai Z itu. Ini kan Z. Ini adalah nilai Z sebenarnya. Jadi 50 tambah 10 darab Z. Jadi itu adalah skor T kamu. Oke, jadi dengan adanya skor Z dan juga skor T ini, kamu boleh bandingkan skor daripada ujian yang berbeza. Oke, sebagai contoh di sini. Seorang pelajar mempunyai mendapat markah 65 bagi ujian kalkulus yang mempunyai min 50 dan sisihan piawai dia 10. Oke, yang penting kamu boleh kira ini. Lepas tu dia dapat juga 30 bagi ujian sejarah dengan min 25 dan sisihan piawai 5. Jadi kalau kita terus banding saja terus, seolah-olah pelajar ini mempunyai, bukan seolah-olah, macam menunjukkan markah 65 ini lebih tinggi daripada 30. Oke, jadi memang nampak tinggi, tetapi adakah itu betul-betul menunjukkan prestasi pelajar itu? So kita perlu convert kepada skor piawai. Jadi kalau contoh di sini kalkulus dia 65. Dia punya sejarah 30. Jadi min dia 50, min sini 25. Jadi kamu nampak ini dekat-dekat ini 15 ya, di antara di dalam 5 saja. Jadi kita carilah sisihan piawai SD dia, standard deviation. Jadi di sini sudah bagi 10, di sini sudah bagi 5. Jadi kamu kira tengok di sini, oke. Dia punya skor Z 1,5 dan sini kamu ada 1,0. Dan kamu ditukar juga kepada skor T, sini kamu akan dapat 65 dengan 60. Oke, jadi sekarang ini kamu boleh buat pembandingan dengan lebih tepat lah. Memang dia punya kalkulus ini lebih tinggi daripada prestasi dia di dalam sejarah. Oke, jadi kita boleh confirm sekarang skor Z atau skor T untuk kalkulus itu lebih besar. Jadi dia punya kedudukan relatif dia dalam kalkulus adalah lebih tinggi daripada kedudukan relatifnya dalam sejarah. Jadi di sini kamu boleh nampak penggunaan statistik untuk pentaksiran lah. Dan sebenarnya banyak yang dalam pentaksiran ini banyak melibatkan statistik. Oke, jadi yang penting sekarang kamu boleh kira SD, tapi macam mana kira tuh saya tidak begitu tekankan lah. Kamu boleh kira sendiri ataupun kamu boleh kira menggunakan software dan sebagainya. Tapi yang penting sekarang kamu boleh cari skor Z dan juga kamu boleh kira, kamu boleh
tafsir berasaskan kepada nilai skor Z dan juga skor T tadi. Oke, jadi untuk topik nih yang penting ada dua benda. Kamu boleh menggunakan maklumat min, mode, dan median itu untuk memperihalkan prestasi pelajar dalam ujian, sesuatu ujian. Yang seterusnya, kamu boleh gunakan skor Z dan skor T untuk membuat perbandingan kedudukan pelajar itu. Adakah pelajar itu lebih baik daripada dalam dua ujian yang berbeda. Kalau dalam ujian yang sama, dua orang pelajar yang kamu mau bandingkan dia dalam ujian yang sama, kamu tidak payah gunakan skor Z dan skor T. Oke, so main idea di sini kamu boleh kamu boleh menggunakan statistik ini sedikit sebanyak untuk membuat interpretasi ataupun membuat kesimpulan mengenai prestasi pelajar yang pertama, yang kedua adalah mengenai bagaimana ujian itu dapat mentaksir pencapaian pelajar. Oke. Jadi saya rasa itu saja untuk topik ini. Ya, topik yang ringkas saja. Oh, ada lagi satu topik contoh pula, sorry. Saya lupa pula saya ada buat contoh lebih. Oke. So di sini yang tadi jelas. Oke, yang sekarang ini pula contohnya James dan Jenny di sini adik-beradik. Oke. Jadi dua adik-beradik ya sebenarnya berada dalam kelas yang sama. James mendapat skor matematik 65. Oke. Dan didapati dia punya min 37.4 dan sisihan piawai 18. Berapa banyak juga guru bagi tahu nih kan. Guru berapa lama juga yang bagi tahu nilai ini. Oke. Dan adik dia Jenny mendapat skor ujian matematik 88. Oke, dengan sisihan min dia 81.2 dan SD 9.72. Jadi bandingkan kedudukan relatif mereka. Jadi kalau kamu ibu bapak nanti jangan terus marah ke si James lah. Nah, ini tidak semestinya dia ini mempunyai prestasi yang lemah. Oke. So kita jangan terus marah dia. Jadi sebelum itu kamu tanya dulu dia punya cikgu apa min skor pelajar tersebut dengan dia punya sisihan piawai. Jadi jangan terkejutlah nanti satu hari ibu bapak akan tanya nih nanti sama kamu dan kamu sedialah untuk menjawab orang. Oke, jadi kamu buat jadwal yang sama. Jadi kamu akan si James tadi 65, si Jenny tadi 88. Dia punya min 37.4, 81.2. Jadi itu biasa saya tanya nih kalau ke anak saya. Berapa yang median ini berapa? Yang tengah-tengah siapa yang ramai? Apa skor yang paling banyak? Kalau dia dapat jawab tuh biasanya saya diam, saya malas mau bising sana. Yang penting dia paham semua. Oke, kalau kita mau banding di sini, kalau kamu tengok dia punya skor Z. Jadi kalau kamu mau terus marah si James sebab dia punya markah rendah, tapi sebenarnya skor Z dia lebih tinggi berbanding dengan adik dia Jenny. Oke. Jadi Jenny 88, yang min dia 81. Jadi kelas si Jenny ini ramai yang berprestasi tinggi. Dan dia juga berada yang about 70% lebih tinggi daripada yang lain. Dia boleh cakap begitu pula. Dia punya skor ini kedudukannya 0.7 jauh daripada min sifat. Oke, jadi kalau kamu tengok skor T itu, jadi si James ini 65.5.2, si Jenny ini sebenarnya berada dalam 57 sahaja. Jadi James ini sebenarnya mempunyai prestasi yang lebih tinggi berbanding dengan Jenny in term of dia punya skor piawai. Dan ataupun dengan kata yang lain, James ini berada lebih kurang, dia ini sebenarnya lebih tinggi daripada min dalam kelasnya. Jadi maksudnya ada lagi pelajar-pelajar yang lain yang lebih rendah daripada si James. Nah, untuk si Jenny ini sebenarnya ada lagi pelajar yang lebih
mempunyai prestasi yang lebih tinggi daripada Jenny sebenarnya. Jadi itu kesimpulannya. Jadi jangan hanya menggunakan nilai ini terus kamu membuat kesimpulan yang kadang-kadang sebenarnya tidak begitu reasonable. Oke, jadi kita boleh tahu di sini saja bahwa si James ini sebenarnya dia lebih tinggi daripada average. Okay, we know that James is more than average. Kita tahu pula si Jenny sebenarnya lebih rendah daripada dia lagi tinggi sebenarnya dari average, tapi dia tidak sebanyak si James. Okay, so both actually mempunyai prestasi yang lebih tinggi daripada pelajar yang lain. Okay, saya harap ini dapat kamu manfaatkan dia punya cara menggunakan statistik ini dalam kamu punya interpretasi kepada ujian yang kamu laksanakan kemudian lah dalam sekolah nanti. Oke, ada soalan yang kamu mau tanya? Ada soalan?